Al kini chini takuk dosam kurun Bimol Deborma thaiman argui belai khakam jakatini abon argui nan babai tangmani babai sinilai mani abon tekisa bin saikhinarina ang babai prai 18 ni ager khoitana malaija erpor angke dosam laika ang sini campa bono ringi tu auror malalai dosam layo belai dosam notei belai bini wa clay borno phono kelana mage belai bekhabini kotor aboni ulo sakai to kabang ma bini kok sana kai to sum hapung sayo sabaya abo bothimani bai belai khakam ka ke angbo bai malai onek dosamun do bini thani naharka abar bini dosamun do dosam laika chinaro group rok toi khalaika apro bono phai phrim pairo champa hawaro abone ulo chung abar tolarago thangi buin babai program rok khalaika abone ulo ani nogon ino phai boro shooting rok khalai phaika chini culture no ti bahai ke huk hoglai bahai ke mai kai lai bojara sini tamu dai to maruno tabu bonoro kasar ro TV ro radio sabo phunu jago nukna TV ro phunu jagi tango ang nije na phuru parani kaisa samar kanai ngai abhinay khayo barok director kini tahu taku bersamai botong baik ini kalian ani nabo kai borok aino ani logini borok nomang bisong duwi lai dong phai ani nabo tei chini tong guru bang tei belai khaka ham abon lo a shooting lo pai mani pore phai jam ki sari go phai ke tisela na oi mai rok salai ko ro salai bini kaisa tahu muito tongwa ani login borok bo muito manja bo tini bo thanawai kabui tung jeseng mui kotha pang thon mosdeng akaran mosdeng ke asuk hamza bo mosdeng ke abono muito man tai bosudu rasamung simir sabi tonya tabung ni je humulung degree college aren bo master ngkha apro degree college ngya ko apro abor tolawano culture academy ni khlok jago abo town hall ni ganoro chini council je tongmani tabu aro tongwo ni tongmani aja kawo academy khlok pura apro bo aro ni kaisa phrengnai ni baro master ni baro phrengka tabu chini rasam kurung July som binu student kini bhaibeka lokha jotono no tei kabang ma bin thani sering thani chini tabu noni Gopal Deborma sam nai bobo bini student an bagi tini kha khamai berku phaibai ja actually bin kongna sana thanga ke bakha phatina nayo bakha belai yok mani phai ke tamu to sanai bothiman bai belai chini hotingkha abo to ishor asai kengke hinani nango bon ishor na hai ke nungui kalangka hai bana bothriya bini tabu bo kalangi thangjak bini dosamu bini makhang duk ya phana bini khorang ga sing khanai dongnai thia sakna abono joto ang tobong nai joto no taku buk somno no kaisa singbo sini soron soba khlai bini soron soba khlainani joto no nglaitham ki bini no bini poribar bini je tahu bini poribar no jotono hambui tongnan bang jotono ishor thani
जतन प्रार्थना खायदों abo saino ani hakhamko bathaka jotno hambai ang Nogesh Debborma khwai ata group ni ongoi kokisa sanai takhuk Bimol Debborma resap kreng bo khoroksa belai resap kreng khawarjak ang bini mango thangi phaika afro muito mangkha salsa bo ani nogo phaika afro sengka dada radio center o resapna muchungu nongle bahaikai radio center o thangka afro ang masaka ang afro jubo onustan rogo program khlaio tei asa folia natok remani akok rono bo sengka ulo bo akashmani radio center ni resap kreng ongkha aboni ulo Tripura ni kok borok resap kreng best popular ongkha chini takhuk Bimol Debborma ang sanamuchongo resap kreng Bimol Debborma no nini langma tabukbo kwthang tongkho bini bagoi chini khwai ata ni ungoi ata group ni ungoi जों suri sano takhuk Bimol Debborma ni phola kwthar ungoi tongthong kaithoni thani